Kiban cara talapai wakaf nyang ata wasiat? Mungkin ya, ayah tu beutôi-beutôi. Meunyoe maté-maté lôn, wakaf keudeh tanoh nyan keu meuseujid ataupun keu dayah. Kiban cara talapai? Nyoe peunteng, karena ladôm ureueng nyang yue ayah geuwakaf lé gobnyan. Phon ilée posisi wasiat. Ka seb syarat, ka sah, berarti tanoh nyang ka geuwasiat wakaf untuk masjid nyan dipeura'i. Dan perhatikan jalur wasiat, bék leubeh sepertiga. Taruhlah hana leubeh kapan. Berarti tanoh nyan hana hak waris. Lé ureueng nyang teurimong amanah, meunyoe na lafai wakilah, payah geukheun watée geuwakaf wakilah, ayah lôn bak lôn. Tanoh nyoe wakaf untuk masjid. Meunyoe hana geukheun wakilah, lagée saat nyoe maté-maté lôn, tanoh nyoe wakaf keu masjid, hana lafaz wakilah. Peugét kata-kata amanah. Amanah dari ureueng syiek lôn yoh gohlom gobnyan meuninggal, tanoh nyoe wakaf keu masjid. Teurimong lé nadhir, selesai masalah. Nyoe bék tasöm ayah. Tanoh nyoe ka lôn wakaf keu masjid, nyan hana tapeutrok lagée wasiat. Cuma cara jih meunyoe wakilah ya taseubut wakilah, meunyoe hana wakilah ateueh jalan umum, izin, peurintah. Ya, tapeugah amanah na halôh cut ibarat.